Bandolo o Kristo musango mbe na binyo. Onyola jowela sula bonu bawenge di malanga o kalata Petro ni londe iba epasa ya bosu mwemba mlonde mba na di malanga mo esele biso di longe bwambwa lipita Yesu eniam. Bwambwa dipita Yesu eniam. Tata nalondi nde na muta nenu sungabe nuposobe nemu naloba natondobe mulango mwamu na mwenge mwamu osesa Yesu musungeda mulango mwamu na mwenge mwamu osesa Yesu musungeda mulango mwamu na mwenge mwamu osesa Yesu musungeda mulango mwamu na mwenge mwamu osesa Yesu musungeda. Tongwia na ealango wa momene ose biso odina la Yesu Kristo. Amen. Petro nyambusa epasa boso mwemba mlondemba oten etila bena ndedi na musangu babe na binyo ndiowasoa o nyola sontane lanyu la loba na sangwasu Yesu. Amen. Bona tete na bona yeye ndedi na musango bende biala bantike babonam Yehova akakano tumbalao okalata misongi bepasi mtoba dimene nika. Nde mwemba Petro asomelena ndedi na musango batondisabe nde akwala na batondisabe tongwea na sontane lasula loba na Yesu. Ninkanya apula nde kwala na etum oma sontane no loba na Yesu etum oma beno musango oma londa no pe na ndeda loba. Bandolo o Kristo ninka nyembale ebanja batala biala loba di mayambise pe musango olongela bana baloba. Biala loba di matele pe mombe na loba alondise makaki mao olongela munao. Na bwaso te nyonga bona mbwa loba. Na nyungume mpe londolam o mwaso mwa biala mo. Ebanja dube di matutele nde moto osengane etum moto amasengane no etum mpe dube di mayamba no. Nde yamba la sengane di ma nyakise pe sontane la la loba bia la loba. Nde din bia la loba Di lene ya biso musango na ndeda loba njowa soa. Di tingame so mbwaso mwasu mwa bia la loba. Di mokwa te yala. Di masengane te moye yala. Di makane te, di malongo te, disi bobo. Amen. Tete wa momene na mse yene yala o malonge masu. Abe ya biso na dibenge o bia owa. Na musango mongo na ndedango balonde mbomu o malonge masu. Ya masosme wa onyola mikusa na bana banyuwedi ndongo dibelabu onyola babuwedi na onyola babe obeboa babe na badakabele ndetete esele na nakwane wa tobotobo onyola mutango wanga numa shwe momene onyola di ndongo nde mongele pe na mbumininga wenge aloma be oninu wase na msemo obo mbunya bwao bwa be tete otele winda moi na dikakilongo dilonde msusu obeteme di bao na masosme wa o niola ndambi ya te na masosme wa onyola mwemba mongo muyambi muchameri pe owase na masosme wa na muwelendi be mpololo mwandidi na mwa msangu onyola momene na ombasa ndi mabese bamapepelemo odina la Yesu Kristo. Ndede dango na msango mongo babe dongolasu njo wasoa ubonu bwa wenge. Amen.